Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 3, kelas 3 TNK, Prodi D4 Teknik Telekomunikasi. Dan di video kali ini kami akan menampilkan cara menghubungkan kabel koaksial RG58 dengan konektor BNC MEL. Happy watching! Saya Rumaisa, NIM 1913440005. Nama saya Bayu Rahmat Ramadan dengan NIM 191344006. Nama aku Dia Nuraini dengan NIM 191344009. Saya Mutiasani Azahra dengan NIM 191344020. Saya Naila Nurul Haq dengan NIM 191344022. Saya Naira Ayu Aulia dengan NIM 191344023. Kenalkan, nama saya Ridwan Rahmansyah dengan NIM 191344027. Saya Yasmin Siti Atifah dengan NIM 191344030. Kabel koaksial adalah kabel tembaga yang dilapisi oleh beberapa pelindung, yaitu isolator plastik, pelindung anyaman tembaga, dan pelindung luar. Kabel koaksial T-net atau kabel RG58 yang juga dinamakan dengan kabel BNC, singkatan dari British Naval Connector. Keunggulan kabel RG58 yaitu fleksibel atau mudah digunakan untuk instalasi dalam ruangan, dan juga bisa langsung disambungkan ke komputer dengan memakai konektor BNC. Konektor BNC atau Bayonet Male Consumer merupakan jenis umum RF yang digunakan untuk konektor kabel koaksial. Konektor BNC ini biasa digunakan dalam kabel koaksial untuk televisi, radio, komputer pada topologi tertentu. Konektor BNC ini juga biasa disebut dengan konektor audio atau video. Fungsi konektor BNC: 1. Menghubungkan antar kabel. Yang kedua, menghubungkan kabel dengan perangkat jaringan lain. Yang ketiga, menghubungkan kabel ke T-konektor. Konektor BNC digunakan untuk koneksi sinyal seperti analog dan digital interface serial sinyal video, amati radio antena, penerbangan elektronik, dan peralatan uji. BNC konektor tersedia di versi 50 ohm dan 75 ohm. Berikutnya adalah alat dan bahan yang dibutuhkan dalam pemasangan konektor BNC MEL dengan kabel koaksial RG58. Siapkan konektor MEL, cincin krim, dan pin untuk konektor. Kemudian, kabel koaksial RG58 sepanjang 1 meter. Lalu timas cukupnya, solder, cutter, penggaris, dan tang. Ukur ujung kabel sepanjang 7 mm dan tandai. Kupas jaket kabel koaksial sesuai tanda pada kabel. Kupas sedikit bagian di elektrik untuk menonjolkan konduktor dalam. Konduktor dalam ditunjukkan agar dapat disambungkan dengan pin untuk konektor. Soldering bagian center konduktor dengan sedikit timah lalu pasangkan dengan pin untuk konektor. Dorong konektor di atas kabel sehingga konduktor tembaga menonjol. Crimping konektor bagian cincin krim untuk menguatkan hubungan antara konektor dengan kabel koaksial. Tes konektivitas ini dilakukan dalam 2 kondisi. Kondisi pertama, hubungkan kedua prob multimeter ke konduktor dalam kedua ujung kabel. Pada multimeter, menunjukkan perubahan resistansi. Oleh karena itu, dapat dikatakan bahwa inner konektor dengan inner konduktor sudah saling terhubung. Kondisi kedua, hubungkan prob multimeter dengan body konektor dan prob multimeter dengan inner konektor. Pada multimeter menunjukkan tidak adanya perubahan resistansi. Oleh karena itu, dapat dikatakan bahwa body konektor dan inner konektor tidak saling terhubung.
Berdasarkan dari tes konektivitas yang dilakukan, dapat disimpulkan bahwa pemasangan BNC konektor MEL dengan kabel koaksial RG58 berhasil. Sekian dari kelompok kami, semoga bermanfaat. Thanks for watching, bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.